Gonca. Arda. Dur yardımcı olayım. Sağ ol. Gel. Hayırdır? Annemden kalan bir şeyler varmış demiştim ya sana. Evet. O işin aslını öğrenmek için Isparta'ya gidiyorum. Gidiyorsun yani Isparta'ya. Gidiyorum valla. İşim gücüm de yok artık. Yani biraz yol yapmış olurum. Belki iyi gelir bana. Peki nasıl gideceksin? Otobüsle. Otogara geçiyorum şimdi. Bak dilersen ben seni bırakabilirim. Yok yok sen işine bak. Taksi çağırmıştım gelir birazdan. Emin misin? Evet. Bu sıralar yalnız kalmak iyi gelecek. Tamam. Ama bana söz ver. En ufak ihtiyaçta beni arıyorsun. Ben de atlayıp yanına geliyorum. Tamam merak etme. Gerekirse ararım. İyi yolculuklar. Sağ ol. Gel bakalım buraya. Ne oluyor be? Birader, bir 10 dakika gezeceğiz seninle. Kimsiniz lan siz? Tarık abiyi kırmayacaksın herhalde. Geç bakalım avukat. Bir boğaz turu yapalım seninle. Davayı kaybettik. Yetmedi. Cümle aleme de rezil olduk. Tarık Bey bakın bu konuyla ilgili ben sizi arayacaktım. Henüz hiçbir şey bitmedi. Bunu bilin isterim. Bankaya sordum. Sana verilen teminat da ortada yok. Yok o çok teknik bir konu. Açıklayabilirim ben bunu size. Yeni bir ofis açtın. Eyvallah. Arabayı da sıfırladın. O da eyvallah. Ama bütün bu işleri benim paramla finanse etmiyorsun değil mi? Tarık Bey olur mu öyle şey hiç? Yani bir avukat için müvekkilin teminatı namus gibidir ya. Kes lan, kes. Çök, çök. Para nerede oğlum? Çırak mı çıkartacaksın aklınca sen bizi? Olur mu öyle şey hiç? Abi O para bana gelecek. Bir haftam var takipteyim. Geldi, geldi. Gelmedi, anan seni gömmeden önce öpecek bir alın bulamayacak. Anladın mı? anladım abi. En kısa zamanda.